babe, babe, babe. Even though you cry, you still dey fine. Oh, babe, this is very serious. This one is not play now. Babe, stop all this your play. Stop it. My mother is dying. Stop. This is very serious. This is matter of life. Wetin happen? Hey, my mother. My mom needs blood. The doctor said they need to give her blood, blood, and I don't have anybody. They give her blood now. I don't have anybody now. You know I don't have mother. I don't have father. I don't have anything now. What are you saying? You're the only one I have now. Babe, please, you're the only one I have. Please. Babe, na wa for you. Me wey blood full body. Nah. Wait, wait, jare. Hey, baby, you give her blood. That one now, my blood, my blood wey full my body. But this girl now. Wait for me. You know. Now, wow. Babe, don't rush now. Rush. No worry. Hey, drop her. Let's go. Let's go. Let's go. This your uncle Mumu sha o. You no go close your mouth, eh? Na today you know that one. Na mumu na. Babe, na so your younger ones dey disrespect you. And I no go close una mouth. Keep quiet. Ah, aunty, no be say we dey insult you o, but I never hear say person wey dey drink garri dey donate blood. My sister, abi you don hear? I no hear o. Jesus! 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 Let's have it. Make una fear God. This work wey you dey do now, your mama. Where this thing, where this girl wan carry me go make I survive. Who be that? Ah, babe, no. It's nobody. This one dey whine me. Okay, you dey cheat. Okay, this one dey cheat. Ah, wetin be cheat? Oga, leave that thing down. Oga, you dey cheat. Nah, nah. I know wetin I dey talk. This one. Abeg, stop now. This one na life matter o. Why you dey talk like this one? Oga, leave this life matter matter. You dey talk about cheating. You dey talk blood. Ah, you dey cheat on me. Say yes, you say you dey. I'm not cheating. Oga, leave that thing. Ah. You need black blood, now you no go kick am. Ah, babe. You go dey trust man, man, hard am, go, ojú àgbo. Go, go, ojú àgbo.